El sector se enfrenta a un reto mayúsculo que para nosotros es apasionante, que es el de intentar descarbonizar los edificios. Los edificios son los responsables en la Unión Europea prácticamente del 40%, el 36% de las emisiones y más del 40% del consumo final de energía. Si no actuamos sobre ese foco, difícilmente vamos a conseguir los objetivos globales que nos hemos marcado como en la Unión Europea para descarbonizar. Además de que puede suponer una inyección económica y de actividad económica mucho más necesaria que nunca. Ese es el gran reto que se enfrenta al sector, la sostenibilidad de la edificación, de las viviendas, tanto las existentes como las que se puedan proyectar en el presente y en el futuro inmediato. Nuestras innovaciones están muy conectadas con el reto. Hace mucho tiempo que nos estamos preparando para este gran reto, muchísimo tiempo, y tenemos un crisol de tecnología que van desde la aerotermia, que es nuestra gran apuesta en la nueva edificación, hasta incluso un nuevo producto que vamos a presentar hoy en primicia, y es una primera caldera de gas que funciona con hidrógeno puro, 100%, y que pensamos que puede ser también una alternativa interesante para la edificación existente, para la vivienda existente, aprovechando la infraestructura de gas existente. Lo que nosotros aportamos al sector son sistemas integrales. Aportamos tanto al promotor como al arquitecto como a la ingeniería la capacidad de optar por un único proveedor de un sistema integral que da respuesta personalizada a ese edificio para maximizar el confort, reduciendo la factura energética y desde luego descarbonizando ese edificio, ¿no? Esos sistemas integrales sería nuestra solución óptima para el reto que queremos afrontar como sector. Bueno, pues en los momentos en los que vivimos, que es obvio que no podemos negar que el impacto de la crisis sanitaria del COVID y la crisis económica pues tendrá un impacto, o está teniendo un impacto importante, nos parece que un congreso llega para revitalizar, para seguir diciendo con voz alta que es un sector importantísimo, tanto para la descarbonización, como decía al principio, es un reto mayúsculo, como incluso para la propia reactivación económica, y en este caso de España, que es un país realmente muy afectado por el COVID, con lo cual entendemos que es una iniciativa muy importante, muy valiente en los tiempos que estamos viviendo y que nos ha parecido muy acertada, pues, o acertado estar aquí en estos momentos para aportar nuestro granito de arena y seguir contribuyendo entre todos a una recuperación que tiene que ayudarnos a salir de este hecho inesperado como es el COVID.